Blanco pasangunyan ang PNP sa kung ano ang motibo sa pambabadilgadan sa sarong 44 anyos na paraoma na residente kang Barangay Dayhagan, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susug sa pahayag ni Police Major Ace Flores kang Jose Panganiban MPS, padagos paan sa indang pinagigibong investigasyon nga ni masusugan sospek asin matawan ni hustisya ang biktima na nadukayang mayo na nimbuhay. Alas 6 ning aga kasuudma sa Purok 5, Barangay San Jose, parehong Banwaan, natadtad nin tama nin bala kanda ipa madeterminar na kalibre nin badil. Sa kaya po, hindi ko muna po i-divulge yung information kasi medyo malalim po yung namin, tinitingnan namin na anggulo para hindi po sa ginagawa namin investigasyon. Pero meron po kami tinitingnan ng anggulo. Sigun pa sa hepe, basado sa pakikipag-ulay ninda sa mga nakabisto sa biktima, mayo man subot ining kaiwal, urog pang pag-umaman sa naampig kakasibutan kay ni. Pero a night before, nakadinig sila ng putok ng baril pero hindi man nila pinansin at kala nila kung ano lang yun. Na-found out na nila na kinabukasan yung kapatid pala nila yung biktima. Kasuod makani pa sa irarom naman sa autopsiya ang bangkay kan biktima asin nakatalaan ng iuli anuman na oras ngunya na aldaw sa saindang residensya. Sa mga residente ng San Jose, Barangay San Jose at Barangay Dayhagan sa nakakakilala do sa biktima. Sa baka meron silang alam o na-witness na mga previous na pangyayari na pwedeng sumuporta dito sa ginagawa naming investigasyon. Ipagbigay alam lang po sa ating kapulisan at malaking tulong po ito para mabigyan po natin ng hustisya ang biktima. Sa record kang hepatura, ini ang primerong insidente ng pambabadil sa indang lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.